Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Sige tabi, Diyos marhay na aldaw sa tuya gabos. Nasa tahaw na naman kita almost kan Miyerkules. Aldaw ni mahal na inang Santa Maria Petsa 22 na kan Enero 2025. Sa muyang pagpagirumdum na sana po sa paghampang niya to kan kaldaw na ini, an mahal na Diyos ang ipigpainot niya to sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo. Tingog kan banwaan na tabi, minaimbitar na mag-iriba-iba kita sagkod alas 10:30. Ninod to, kasabay ang paglaom na nagdiretso. So dakol namang nagdadangog kasubago. Dahil man tabi, iwiwalat ang tingog kan banwaan. Diyan sa Daraga, marhay na aga tabi sa mga taga-saudan. O siyempre sa listener man niya to dyan, yung Petron Top Gas Gasol. Dyan sa Petron Gasoline Station. Sir Ato Lim, kumusta ang men and women dyan? Sa warehouse, sa opisina, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Petron Top Gas Gasol. Sa Albay District, si Ringman, kumusta lamang ang pinaganda dyan na panguntuhan? Si Kasag, anoan yaon mo dyan Kasag tabi sa saudan kan Albay? Ano lamang ang pigbebenta dyan na sira? The best man ini si Kasag. Si Yi na alaw rin. Yi, yaon na palang kamo Yi, giraray sa may saudan dyan sa Albay District. So dati nindong lugar, Yi na alaw rin. Namimiss ko man so Bicol Express ni Yi na alaw rin. Diyan sa Washington Drive, maray na aga man tabi yung mga taga Washington Drive. Hello tabi, madam. Hello, good morning po, Sir Pio. Yes. Attendance. Yes, the best. Check From attendance. Washington, mabuhay ka mo dyan, tabi. Washington Drive. Dyan sa, sa Teachers Village 1 and 2. Kumusta ka mo? Yi, namimiss ko na yi so sa imong kwan na ano ini, yan na masira mo na kunyan na ining Bicol Express. Ano tabi? Bicol Express na ang pakagisakan so taba-taba na may laman-laman. Medyo malutong-lutong medyo kuro crisping diit. Pagkatapos bako masyadong malanahon, may balaw, may lada, kamatis, sibuyas, bawang. Iram sa nakaan, Sir Jason Gomez Pollo, El Haciendero. Ini si Jason na Gomez Pollo ang pangtimpla kay ning espesyal na Ricardo. 70% isopropyl alcohol. Sir Jason Gomez Pollo. An sa iyang panimpla is 70% isopropyl alcohol. Sa Legazpi Siringman, kumusta ka mo dyan? Pawa maray na aga manayolike sa familia. Siyempre si Madam Bet Costa sa tuyang barkada man
Costa Enterprises, the best man. Gabos ang tabi ha, mga paraan tabay man sa programang Tingog kan Banwaan, mantang naganda ka mo kang pangudtuhan. Sa luwas, mabutwa ang impormasyones, katuwang tadyan si Chief Jimmy Pading Jim. Pading Jomar. Si Pading Jomar dyan sa First District. Good morning sa mga nakaantabay po sa 106.9 WGB-FM sa tuya pong sister station dyan sa Tabaco City sa Panginot yan ni SM Dex Velez. Sir Dex, good morning. And siyempre, yung ating mga pag-iriba dyan na DJs, reporters, gabos. Sa technical man dyan, si Elvis Precisely. Tatabes, tabi, maray na agad tabi sa imo. Sa mga taga-Tabaco, good morning. Siyempre, kasabay si Joshua Bino as in Karen Nicolala. Sa Manibela si Henry Mata. Kumusta ang traffic dyan sa Bugtong, ha? Kasubago baga, ipinagluwas nan kan mga pag-iribat, ha? Dyan sa Bugtong. Ano daw kung medyo maluwag na ang traffic ko dyan. Uyang bagang may pinagigibong parang tulay. Sa technical control, lang kasabay ta, no less than our Chief Tech, si Ramir Tanay. The big man himself. Sa newsroom yaon dyan, si News Direct Mar ang nanginginot, walang suko, diretso ang laban. News Direct Mar with Angel Mustaza, Jen Matthew Balyaran, as in si Mary Joy Jaresgo. Kasabay man dyan sa production, as in sa social media platform, Sinda ang grupo with Madam Shia Leron, as in si Jimos Barrios. Sa IT, Jerome Nico Martinez. Yan po yung broadcast. Maray na agad yan, hali sa Pilipinas. So mga nakaantabay sa internet, worldwide, netwide, sa DCGB News Online. Good morning from the Philippines. Ako po sa indong servidor sa radyon, sa indong Public Information Officer ng Bayan. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Diretso kita mo una ka na informasyones dyan sa luwas. Tanganing day maputol ang transmission. Ilaog ta ang bulos kan istorya. Chief Jimmy, maray na aga tabi pa day. Yes, salamat tabi pa di maray na aga sa mga parantabay. Makakauro niya to si Mayor Kaloy Baldo kan Banuaning Kamalig dahil lang tanagatindir ini tabi ka so hapon pa di kan first PNR Railway sa Safety Summit duman sa Naga City. And kasimbagan ini kan sa mga nagaharapot sa kan pagkatapos kan mga bagyo nawara baga sa operasyon kan biyahe kan Naga Ligasping train. Ngunyan aramo niya to kung ano ang naging resulta kan hororon nara Mayor Kaloy Baldo duman mismo ka sa harampang so General Manager kan PNR sa indang opisina sa Naga City. Mayor, good morning po. Sa ibong na linya si Pading Pio sa Angkor sa DCGB. Mm-hmm. Good morning, Papa P. Yes, Mayor Kaloy, marhay na aga tabi and salamat sa oras. Primero, Mayor Kaloy tabi, ano so kunyan? Outcome kan huroron, go ahead tabi. Piggururan naman, pigpresentar man kung sa mga safety net kang biyahe kang Pinal pasiring dito sa Tuya na pigpailingan ni diban sa mga nangyari, sa mga aksidenteng nangyari baga nung nag-operate sa Pinal, then nagkukaman sila na ano ang mga pwedeng lockdown na mga dapat ibon, kaya nag-aratin din naman sa mga barangay official kang mga ibang barangay na pigagyan po kang PNR na maging party kang maging safety ambassador kang PNR. Mm-hmm. Then ang kaninda baka ngunya na katapusan kan January pag naayos lang po su train then su bibisita ang graray su mga realista mabalik po graray ang sendang operasyon. Iyo tabi. Mayor, duman sa pigasabing gigibuhon na safety ambassadors ining kapitanes del barangay na
igong minaaging Riles kan train. In so far as diyan sa Kamalig-tabi, pirang barangay po an minaagi an pigagian kang Riles kan train tabi, Mayor? Nagpupunin ni po digdi pano sa Tagaytay, Taladeng, Gutub, then mga apat na barangay po kayo din eh. Apat na barangay. Opo. Opo, di halawig na kilometrahe man po tabi, Mayor Kaloy. Ano po? Iyo po. Okay. So, paano pinag-define tabi, Mayor, itong so pagiging ambassador kan mga kapitan, safety ambassador sa insofar diyan sa Kamalig tabi? Kumusta an sa Indo ka nagigibuhon tabi? Ang kami digdi, halimbawa paano ang kaninda, dumamba ka sa realista, dapat sa tahaw 3 meters, then another 3 meters maginibong. Kaya 6 meters dapat ang range na dapat kinuha na structure. Then sa mga crossing, dapat nagsisabi silang parang diamond design na ang between 15 meters kang crossing, dahil po talaga ki-structure. Kaya sa mga structure na yaon dyan sa kanto, dahil dapat yan tindugan. Kasi kumbaga dapat ma-view kang mga biyahero, kang operator kang train, kung may papaabot na train. Taming sa mga paano, may mga structure na ang mga kanto kan mga relista. Dahil nahihiling kung may nagdadalagan talagang mga train or minsan nakatatangon niya baga sa mga kwatangon niya may mga headphone. Nakatutok ang headphone pa sa talingan. Dahil tama nahihiling na nagbubusina na pala. Ayun nadadangog na nagbubusina na pala ng train. Ayun na minsan, kaya bilang kay Puan, may view din ang mga motorist na bago man magabot na crossing, nailingin ako may paabot na train. Iyo po. Now, diyan sa ma-zero in kita diyan sa imong munisipyo tabi, Mayor Kaloy. Papaano po so mga kapitanan sa imong iimpunerang ka na i-implementar itong napagkahururo ng tabi diyan, over? Ayo, kay po ni ng bantayan, yung mga yaon dyan ng area na kung may magtutugdok yung mga kung ano man po dyan, lalo na dyan sa may crossing, i-kuha na nila na mapapundo or i-report digdi po sa municipal engineer agadan tayang kang building permit nga tata nagtutugdok. Then baka isabay mi na po yan sa CLUP mi nasa kaman po kami kan CLUP na bawal po magtugdok within duman sa area na ito. Iyo tabi Now, so mga aksidente tabi, Mayor Kaloy, kadakol may mga minabaralyo an iba na talagang dai nahihiling. Paano ang approach nindo kayan lalo na an iba pigsasabi mo baga may mga headphones, tama iyan, may mga earphones na nagdanawag ka na music gabos diyan kadakol na aksidente nangyayari. Ano so formula nagigibuhon tabi kanindo, over? Actually, lisa mo yan, ikukuha min sa mga barangay, pero sabi mi nga ni ko tangani, so matawan lamang kay honorario ang mga mabantay ito dyan. Pero siyempre, pag hiling taman sa operation kang Pinar, baka tayo man po kaya nun. Kaya mag-coordinate na lang po kita, masiguro yung mga warning na talaga stop, look, and listen sa area ka may riles na para maiwasan din po. Ang problema talang kani minsan, day bako mga taga-digdi sa tuya, baka may nagko-crossing, day kabisado na may riles, yan minsan na magkaka-aksidente po. Iyo tabi. Okay, noarin ka tabi kuan, Mayor Kaloy, mabuelta so biyahe from Camarines Sur, pasiring digdi sa Albay and vice versa? Ang estimate tinda, ngunyan nakatapos ang kambulan. Oho. O ngayon nakatapusan. Now, igaw nagaparaluwas baga sa internet na mabiyahe na so Calamba to Legazpi na makaskas na train. Napaghururo ng tabian duman, Mayor Kaloy? Di ko na po ito na pero ang koto dyan, syempre, check din yan kung kuha pa ito sa mga realista dyan. Passable ka mga train. Pero so di po ang ibabalik na ninda na nakakapangaluwag man po sa mga kuwata na nagpapadyan sa Naga, sumataganaga, nagpapaligaspi. Ako lang tabang man po ini sa Satuya. Ayun, dahil palan ito na unambitan sa Hororon tabi, Mayor O di, sige tabi, kung nigo ka pang gustong idagdag para sa mga taga-Kamalig, magdadangog tabi kami. Go ahead tabi, Mayor Kaloy. Nakikuha po kami na mabalik po ang biyahe po kan train. Kaya sa mga nagdalang
naglalabos dyan po sa mga release kan train. Maging alerte po giraray kita, dapat monitor ta kung may maagi talagang train bago po kita mag-crossing. Kaya nga ni po sabi nga ni, stop, look and listen muna bago mag-cross key train. Iyo po kan release para po maging sipo kita. Iyon. Ay, Mayor, with your indulgence, saro na lang po, narumduman ko, nagpasalamat si Congressman Joey sa imo, itong pagfasilitar baga kan manungod dyan sa expansion kang runway ata ito, and itong sa NGCP and sa substation yata kan Aleco tabi. Kindly expound tabi, Mayor Kaloy. Actually po, pigkarawlay tapos sa mga may sadiri kan nagaduman na itugot ninda na ini bako lang sa personal ninda kundi sa kabilugan kang komunidad na magkaigwa na kita kay international flight. Kaya po sa mga residente man duman na maagian, nagtugot man po sinda, then babayadan ng po sinda tama, ikukaman po kang land bank, po ang nag-assess po kang area, kung ano po ang ibabayad. May nailingan ako duman, may 4 na milyon, may 5 milyon, may 8 milyon ang makukuha. Kasi tama din naman po ang paka-assess kang daga, kaya dahil man po key resistance kang mga may sadiri daga, kinaulay mo po sinda. Yun. So tama man assessed value, kaya napakiulayan, dahil na ning problema tabi, Mayor. Ano po? Iyo po, Sir Pio. Siyempre, pag in-explicar mo man, anong benepisyo, kasi yun ang pinaka-importante, so benepisyo sa kabilugan kang komunidad, na dadaraw ka ni kung magkakaigawa na po kitang international effort, aramdaman sana po ang mga pasyaran baga po yan, digdi man po sa kamali. Iyon, opo. Sige, Mayor Kaloy, salamat tabi sa informasyon sin oras. Mabuhay ka tabi. Salamat din po, Papa P. Okay, so yan sabi pa si Mayor Kaloy Baldo digdi sa Banuan kan Kamalig manungod sa nagkapirang update lalo na sa operasyon kan train. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpareng Jimmy, Chief Jimmy, kasabay ta si Alcalde Kaloy Baldo kan Kamalig. Manungod dyan sa napagkaurulayan niya itong temas an ferrocarril, train, biyahe, and ining sa international airport na an expansion pasiring dyan sa Kamalig yung runway tanganing maakomodar na an international flights. Plus itong fasilidad kang National Grid Corporation of the Philippines. Igo kaya dyan yung tore na nasa direct flight path, either take off and landing kan mga eroplano, kaya day makakabuelo so international flight. Kaya itong na pinag-asikaso na clear na yan, diretso na na trabaho dyan physicalmente. Ha? Sige, may mga istorya pa kita sa luwas. Si Pading Mario nasa linya. Okay ang connection tabi, Jerome and Chief Tech. Yan. Kumpadring Al, maray na aga, please go ahead. Salamat, Pade. Good morning. Sobrang buot kan presenting administrasyon ni Alcalde Pido Garbin Jr. na imbis mga tao niya enot na i-appoint na job order ngunya na Enero, inirinot pa muna sa mga renewal kanibang dati ng job order sa City Hall. So mga dating gustong sabihon ka, the logic is, iyan na mga job orders na yaon ng dati, akomodasyon paan kan administrasyon kay Tony G. Rosal. Opo, tabi, Pade, pero bako man ka, boss. So, nagkampira man sana. Kainot na bagang pigasabi ni Alcalde sa mga interview ta, na ang pag-reappoint kan mga dating job order, madepende iyan sa mga department head kung talagang kaipuhan ninda ang trabaho. Pero ang gusto niya, so nagtatrabaho talaga, physicalmente, bako ghost siring ka na sa iya na discover sa inot na administrasyon na sobra 300 ang daiman physicalmente nahihiling na nagtatrabaho sa City Hall pero nagkukubra kan mga inot na bulan o taon. Ngunyan lugod so mga tunay na suportador ni Mayor Garbin na pig-recomendar man kan sa iya mga leaders
naghahalat pa pare Iyo. kung sinda ma-appoint to dae. Mhm. Sa feedback na nakakaabot sa DCGB News, nagkakaigwa lugod din impresyon sa City Hall o sa City Hall na sobrang buot kan administrasyon ni Mayor Garbin dahil ngaya kung iba-iba talagang Enero pa sana, ngunya na Enero, rarapong gasona. So mga identified na inappoint kay ito kan enot na administrasyon. Iyo bagaan ang Namala- kwan. Iyon ang nakakatuda na nahihiling kan publiko. Pag igonin na salida administrasyon, dara ponggas yan. Uy, rapong gas yan. No, Ngunyan- sabi pa de. O ngunyan, ang nangyari pala dyan, true to his word, ni Mayor Attorney Pido Garbin Jr., pag-adalan, Pag-adalan. primero, kung talagang may pangangaipo na magkaigwaning job order. Ikadua, Oo. kung talagang sa job order is a performer. Correct. Iyan ang sulaminting basihan. Dahil pigubasihan, si saya nag-appoint sa imo, sa ibong ka, o ano ka. Basta yan, kung kaipuhanan, asin kung performer, larga. Kaya yun nangyari ngunyan. Iyo yan, sabi niya baga. Iyo na nangyayari ngunyan pa de. Mhm. Takon magaron do man ta, ako ta na baga, Nobyembre pa nagtukaw garo si Mayor Garbin. Pag Disyembre baga, pinaburonos pa. Pinabonus pa. Pinaburonos pa ta, hirak man ngaya kan eh. Sabi ko Oho. kaya kan alkalde, Oho. hirak man ngaya pa, buronoson taman. Mhm. Kanya, nag-expect sa iba, nararapong gason sindang ko niya na Enero. Mm. Pero anong nangyari, aktual na sitwasyon ko yan ba may nagkapirang nakabalik na sa serbisyo o sa indang trabaho, o yan lugod sa mga tunay na suportadores. Mhm. Rekomendado kan mga leaders man ni Mayor Garbin, ang sango niya nag-aalat pa kung sinda ma-appoint today Mhm. bilang job order man lamang o casual empleyado digdi sa City Hall. Manungod man sa bagay na yan, kumpadre nga lano, ining mga naghahalat na pigre-recommendar man kan mga leaderes ni Alcalde Attorney Pido Garbin Jr. na dai pa na-akomodar, they must bear in mind na nagsusuporta sinda kay Mayor Pido Garbin Jr. not because na nag-expect sindang papatrabahon sa City Hall, but because an sa indang pagtubod na si Mayor Pido Garbin Jr. ang nararapat man na magtukaw dyan bilang alkalde. Kaya iyan man ang sabuto ninda. Which, Kumbaga, nagtutubod ka sa programa. nagtutubod ka sa programa, bako duman sa pagsuporta mo, tanganing makatrabaho ka. Mhm. Yan, ngunyan, iyon ang nangyari bagang ngunyan, nagtutubod ka sa programa, sa kapabilidad at kakayahan, sa advokasya ni Mayor Pido Garbin Jr., ako muna ito na pwedeng dahi ka maakomodar ta, pig-adalan man kan alkalde, iyon na nga nito, ano kaipuhan kan at kan departamentong inang job order, ikadua, ano ining job order na ini, performer o bako? Pag performer, sige, iyo baga nangyayari ko niyan. Iyon na nga na sabi ba Kaya tama ka. Ako minsan sa iba na may hinanakit naman. Dahil manahalian. Pero anyway, tamaan sa iba tabi nga paliwanag pa Oho. na depende yan sa pagsabot. Kan percenting gustong mangyari kan alkalde. Yan. Sa iyang kumbaga, style of management Yes. na pigigibo digdi sa City Hall ngunyan. Iyo ta, day man mapupwede na ito bagang ibinulgar ni Alcalde Pido Garbin Jr. na more or less 300 na mga job order ba yun, more or less 300, tulo sa nadaaso nag-aparisir ka nagpa-upload nin pagtripon tanganing mahiling man lamang kan alkalde, madefinar ano sa trabaho nindo, ano sa pigibot, tulo sa naso nag-abot. Oho, pagkatapos napapasain ito so pinagkuruntribuhan niya itong mga buwis, so mga natada duman, naday manahiling ito nagpaparakurobra sana. Ayun na nga Maski sa intadarahon na hururon, bako kunyan, bako akseptable. Bako akseptable, So, tama yan na araw na kan, pinag-i-streamline, pinaghiling kung kaipuhanan talaga ang job order, and pinaghiling kung ining job order na ini na dati nang yaon dyan, inabutan niya, if performer iyan, daing rason na tangkasunan, idiretso lugod.
Oh, Yun ang nangyari ngayon, tabi pa de. sige. Mhm. Okay, so yun yan tabi. Ano nga update pa sa Badagos Tama na monitoring sa City Hall? Alarmario. Thank you. Thank you so much, kumpadreng Al. Hali dyan sa City Hall, kan Legazpi. Maray na aga tabi dyan, sabi ni Cha Louie and Letty Bebar, dyan sa Sagpon, Barangay 3 EMs East. Dapat talaga wara ki mga structure dyan sa railroad crossing and Buda obserbaran ang stop, look and listen. Yan. Okay yan na ginibo ni Mayor Garbin pigbabalik sa mga totoong nagatrabaho dyan na JO sa City Hall. Wara ki pipili kung kisay appeal. Yan, tama po yan. That's right. Yan ang dapat. Basta pag nagtatrabaho, sige. Pero pag ghost employee ka ba naman, for all legal intents and purposes, hindi pwede yan, tabi. Hindi pwede yan. Ito naman, tabi, na mga pinagre-recommendar man kan mga lideres ni Abogado Pido Garbin Jr., ang alkalde kan Legazpi, kung day tabi ka muna akomodar, bear in mind na ang pagsuporta nindo kay Mayor Pido Garbin Jr., bako sa naglalaom ka muna, makakatrabaho ka mo, job order o casual bako. Pero, ang pagsuporta nido dapat, nagsuporta ka mo because you believe na so intellectual capacity and sa advokasya ni Mayor Pido Garbin Jr., iyong kaipuhan dyan sa City Hall. Kaya day ka maginakit, kung day ka maakomodar, it's okay because ang sa indong pagtubod, bako sa paghadga din trabaho, kundi pagbugtak ki Mayor Garbin na iyon sa pagtubod nindo, dapat nagtatrabaho para po sa siyudad ng Legazpi. So, sabuton lang po nindo, maray nga nita, ini mga job orders na inarabutan dyan, iyan siyempre ang appointment kaan ka ito, so administrasyon pa ni Mayor G. Rosal. Ngunyan, kung performer ka, inakseptar baga din diretso. Sige, diretso yan. Taday ning rason kung natatahalion mo yan. Kung nagpe-perform sa trabaho ning tama, as in kung tama, ikaipuan talaga sa posisyon na dapat niyang laugan as job order, sige, diretso. Because it's legal and it's, sabi na nga ni, rationable. Araw po yan kan. Sana po, sa gabos na mga LGUs, arog man kaayan ang kunyan. Ang, kumbaga, sabi sa Tagalog, quote and unquote, pananaw. And duman man sa mga day na akomodar, this applies to all. So day na akomodar na nagsuporta halimbawa sa governor, sa vice mayor, sa alkalde, o kung ano, sabuto nindo na nagsuporta ka mo dyan sa indong gobernador na nakatukaw mo niyan, nagsuporta ka mo dyan sa alkalde na nakatukaw mo niyan, sa vice alkalde, sa vice gobernador na nakatukaw mo niyan, bako sa pur dahil nagladaon ka mo na, tatawang ka mong trabaho, bako yan, kundi pur dahil sa pagtubod nindo na igwaning intellectual capacity, asin kapabilidad, ang sinuportaran nindong alkalde, gobernador, vice gobernador, ano pa man, bako sa kasalidan na matatrabahoan ka mo, kaya nagsuporta ka mo tabi. Bako dapat araw kaan. So, iyan, araw badlag ka ng mga sistema, ha? So, that's good. Tabi, sandali, may mga mensahe pa kita digdi bago kita mag time check. Basahin natin. Senyor Jason Gomez Puyo, good job, Mayor Garbin. Keep up your good works. Avid listener kan DCGB. From sign on and sign off. Salamat man tabi kay 50134. Salamat tabi, 50134. Yan. Sa tuya man na amigo. Good morning, Sir Pio. Tama ka po. Takong talagang nagtabang sinda, day dapat sinda mag-expect kung ano man na balik. Ang pagtabang po dapat udok sa buot. Buda day nag-expect ibalik and kaya day magpara muto-muto. Sabi yan ni Sir Alvin Gapayaw, Kagawad Alvin Gapayaw. Sir Alvin, mabuhay katabi. Oras, Pilipinas, it's 9:38. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. United Home Kidneylegs, chewable paracetamol in candy flavor. Enervon Z+. All new, best ever Enervon. Enervon Z+. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Playtime for all your gaming needs. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Smile always! Happy Shabbos Lamim. Shabbos, Shabbos Lamim. Para sa bagong Legazpi. Smile always. Happy Shabbos Lamim. Shabbos, Shabbos Lamim. Para sa bagong Legazpi. Smile always. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Magugma, makiayo na nusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka wan kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Nagtatabang na puun baka ito. Sinda kita ika ako Bicol. Na makita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo. Lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka hobenesan yan. Ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake. Syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buwas agad, inom agad. New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Syudad kan Legazpi. Si Consi J. Pili handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabo si J. Pili. Para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili handang magsilbi. Kung si J. Pili handang magsilbi. Tuhod, siko, baywang, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan.
May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artresin araw-araw. Mabibili ang Artresin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artresin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang Generica, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginhawa. Yan ang ginhawang Generica. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambal po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito papermin ang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle building amino acids, tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa an bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo. Mag-ugma, makiayo na nusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka ang kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan an sa tong alkalde sa banwaanin Polanggi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si
Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabas sa kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Kabayanin kita sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako namang magbibigay. Kabayanin tayo, kabayanin kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Dagdagan tan istorya dyan sa luwas. Duman kita sa Premier Distrito kan Albay, si kumpadreng Jomar Bien. Kumpadreng Jomar, marhay na aldaw. Go ahead. Salamat pa rin, Pio. Ang isang bareta, may 20 pesos pa man pala na bagastig di sa syudad kan tabako. 20 pesos ang kilo pa rin. Nakapagalaw ka sa bago. 20 pesos ang kilo. Bagas. Pero, promo ini kan susarong tindahan. Yan. Mabakal ka ki bagas sa indang sarong kilo na so normal ang presyo. So, 40 hon, 45. Oo. Pwede ka magbakal ki sarong kilo man na bagas na 20 pesos ang kilo. Gustong sabihon, mapupwede talaga palan, maski puro paano, may diskarte lang nagigibuhon ang mga negosyante. Roger on that. Pwede palan, pwede palan. Still palan nga ni, still nga ni ninda, tang tindahan na ini pa de, baka usan ang bagas, rice and poultry supplies, o feed supplies. Nagbakal kaya kung kipagkaong kanso bantay sarong, so ayam. Tapos naling ko ito may presyo, 20 pesos per kilo, well-milled commercial rice. Aba. Ay, sabi ko, baratuhon. Oo. Ito pala, ng Katsmarin de Dumadis, bumakal ka ngayon sa mo, kimaski anong produkto na nagkakantidad nin 40 pesos and above. Oy, kayang-kaya palan, ha? Oo. Gustong sabihin... Nakabakal ka ngayon kayan, mapabakalan may ikakisarong kilo na bagas na 20 pesos na ang kilo. Maray na klaseng bagas pa de. Maray. And ang magayon na pag-isipon is... Oo. Pwede palan sindang magpabakal kaan kung gustuhon talaga na. Day man sindang malulugi. Oo. Maray na klase. Maray na ka. Kakunin da duman. So, kumbaga, kalugian ngaya, kung sabihin ng kalugian, duman sa benta, kaniba ninda produkto. Yeah, that's what, yan ang gusto niya tong sabihin, na madiskarte lang so negosyante to the benefit both kan para bakal, budak kan negosyo. Roger on that. Naku, talaga. May nakasabay ako nagbakal pa de. Ang sistema man sana pala ninda, once a day ka lang pwede mag-avail. Iyon. Iyo tama ano. Sige. Once a day, baka ngayon bakalong didisin ako. Mauubos man subagas na 20 pesos ang kilo. Ang gibo, kanuto sa nakauli ko, nataga-angar-ngar niyo matsanag di sa tindahan. Every day ngayon, nagbabakal ako kay sarong kilong bagas na so 45 hon. Then masabay ako kan na 20 pesos na sarong kilo. Di ang bagas ko sa nabaga ngayon, nasa 30 pesos na ang kilo kung susumadahon. Good! Gayo! Ay, magagaya. Para mabalyo nga ako kitinampo. Daw nagbabakal ako kay sarong kilong bagas. Or pakaubos ka ito, every other day, mabakal ngayon naman ako kay bagas. Sarong kilo kan so regular price. Mabakal ako kan so discounted price. Makakakuha ngayon ko ito. Di ang kilo ko sa nangayakang bagas, nasa mga 31 pesos ang kilo. Nasa 32. Retratohon ang kompadre, ilaag sa DCGB News Online. Magayon yan. Sinasabi ko. Mangwan. Rice and poultry supplies. Tabaco City, ha? Tabaco. Huli sa sentro mismo pati. Sentro mismo. Nasa
7-Eleven, Tampang sa May City Plaza. Sampag kan 7-Eleven. Oo. Talaga, 20 pesos kilo pa. And daw pasabihon na igwasin ng pang-come-on duman sa produkto nila, parehong bentahe pa, both itong suparapakal, buda so negosyante. Bagayon na konsepto. Magayon na nun pa rin. Kaya actually, nahiling ko lang siya. So, sabi ko, mabakal ako kan dog food. Oho. Ito, nahiling ko ito. December 18 pa na sinanagpong ka ito. Yun. Buda ba kung subagas na basta-basta sana, well-milled rice. Well-milled commercial rice. Magayon pa rin sa bagas. Sige. Nidardara ko bagas, 1 kilo. Sain mo dadarahon an? Siyempre pa uli. Walang hiyak. Sabi nga ni nagdadangog pa lang sa tuya. Sumasunod na kinatawan kang Premier Distrito. Aramon ngaran. Raul Roy Burihon. Coco Arby Burihon, sinasabi ko sa iyo. Tingog kan Banwaan yan, sinasabi ko, DCGB. Kaya pigbanggit ko ini pa dita. Duman sa mga kababayan ta, bako man ngaya sa tala man ako nag-discount duman. Iyo. Ini sa mga kababayan ta na naghahanap kay bagas na sobrang man sa nanabo yun ang napaagi ka digdi sa sintukan tabako. Oho. Bumakal ka na kung anong bakalon mo duman, kundi bakalon mo bagas. Bumakal ka kan sa regular price. Sabayan mo na kay itong discounted price. Makakabentahe ka, negosyo man, diretso daing pagkakalugi. Roger. Yan ang kaya Mang Juan. Ang Juan, bakong Juan, O-N-E, Mang Juan. Mang Juan. Yan. Retratohon yan. Siguro doon ko muna. Piling ko din sa picture ko. Ilingon mo. Alata na. Ano yung sa cellphone? Maray na agad tabi sa imo kinatawan RB Masunod. Yan. Ayo. Mang Juan. Rice and Poultry Supplies. Yan. Yaon sa kataning kan South Star Drug. 20 pesos per kilo. Yan. Sige. Mientras tanto pa din sa iba pang mga bareta, kahagadon kan sanggunian panglungsod kan tabako kay Mayor Crisel Agman na isabay sa iyang mga priority ngunya na taon na 2025 ang pagbakal nin alcometer. Ang alcometer, iyo iyan supang sukol kang hinangos mo kung gurano kagulpe ang ininom mo na alcohol, na alak. Ano yan? Pati hangover, pwede dyan? Ang sigurado, tamay parang pangalakan. O niya, paano ka, kung ako ka pa manabuyin ka, pay ka lang, may hangover. Forever na kayo dyan. Alcometer, sige. Sige. Alcometer. Ini, napag-gooroyonan, kansang ko na yung panglungsod kan tabako, matapos ma-reparo, na halos mayormente kan mga vehicular accident na nangyayari pakusan na sa tabako maging sa ibang lugar, ang driver nakainom o buyungon o namaray. Yes, Susug kay Mr. Dennis Beron, ang pamayo kang Public Safety Office kan tabako, na nagpunin matapos na ito bagang Barangay San Lorenzo sa paagi ni punong Barangay Tupi Brutas. Roger, maghahagad na din tabang sa LGU kung paano matapos ng halo sige-siging aksidente duman sa National Highway sa sandang lugar. Pero minsan may aksidente. And kaning pamagaparing piyo sa ipinagproponer na kang sanggunian barangay na pwedeng gibon ito sa pagkagki mga signage, ilaw. So, minaparakadag kang autong mga linya sa tinampo, kung ano-ano. Habang nasa pagdiskusyon, sinabi ni Mr. Bero na naglaog sa isip ni City Councilor Rainier Bursina, ano na ngaya, gamitan ta naman lugod ngaya ki alcometer sa pag-checkpoint, kadakalan man sana ngayon kang na-aksidente, mga nakainom. Iyo, Sigun kay Biron, na kung mangyari ini,
gagamiton ninda ini sa checkpoint para maibitaran ang mga aksidente na pwedeng kausong kay mga parainom na ini Pareho, para motor. pareho na ang kasugamit kan LTO na breath analyzer. Roger on that. Roger on that. Mahiling pati dumang kunday ka nagtutbrush. Yan. Kung anong kinaon mo. Kung anong kung tuyo o kaya steak. Depende. Garo ngay mahal-mahal ang kinaon mo. Budak kung igwa kang kinaon na masabi so nag-checkpoint noon na naman ngayong kapilyon ang ginibo mo. Iba nga yung nagre-register niya. Ang naman narumduma. Si sa ito so Gobernador Chief Tech Ramir na taga Camarines Sur na naghalat sa finish line kan 100 meter dash. Na pagnangga na pa ding Jomar so sa indang atleta sa Palarong Bicol, igwang sanggatos asang ribo. Yan. Pero pag dainangga na, utos sa gobernador naghalat, nagkakayab-kayab. Pag dainangga na pirdi, kukuduto ng singit, portito. si Governor Bulaong. Iyo man yung subret analyzer. Nginan naman ang kinaon. Sige. Roger on that. So, siguro kay Beron na oras na mabakal ini, dakol pang proseso ang agihan, kinakay puwang pang isireminar ang mga polis, ang mga public safety officer, mga traffic enforcer sa paggamit kay ni. Alagad sa iyang sinabi na dakulang katabangan ini para maibitaran ang mga aksidente, considering na talagang halos 100% kan aksidente kausakan mga nagpakainom na mga driver. Sa iya pang sinabi na nakapalaman man sa ordinansa kan Syudad kan Tabaco sa traffic code kan Syudad kan Tabaco ang pagbabawal sa mga nagmamaneho na nagpakainom nin alak asin kon sa pagi kay ning alcometer dai na pwede pang kontestaron kan mga motorista na para ngayon sarong birman sana nainom ko. Yan. Buyong na. Kundi dahil duman sa alcometer, masutukol talaga kung gulping alcohol o alak ang luminaog sa tayong lawas. Baga na aksidente mga puro under the influence of liquor. Nagkikaisipan si Wadyer na daw ngayon na magkigwa kita kan so ito bagang yung ngayon so nagtitest baga sa mga siya na alcohol na kung active alcohol ang sa driver o rigid. Kung mapangyari na ini pading Pio, dahil na magngalas ang mga na-checkpoint na oras kinekpoint sinda, asin may duda ang mga nag-checkpoint na nakainom ka, susungsungan ka sa atubangan kan ngimot mo ki-instrumento na magsusukol kung gurano na kabuyong o kagrabing alak ang sa imong nainom. Después anong i-aplikar na penalidad? So anti-drunk and drug driving law? Yan, duwa yan ang saro na itong so national law mismo iyan na pigbanggit mo pa de. Tapos sa traffic code kan Tabaco, igwa pa sinda dyan. Ayon. Depende naman ng mangyayari gyud kan pa de pag madunong ka ho otong so sa national law. Halangkaw ang penalidad pero kung pumasumiter ka tulos, dapat na sana sa baba. Sige. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa report hali dyan sa luwas. Mobiltadahan tan mga istoryangan, especially may itong 20 pesos kada kilo nin maray na klase nin bagas na pwede palang ibenta, no? Mobiltadahan tayo na siniba pa dakol igwa pa nin sarong lay na ipinag-introducir sa lower house, firing squad para sa mga mapatunay na koruptong opisyal. Firing squad. No tupig file sa Kongreso. Asin iba papakalis kan mga pagirondom asin bareta ni Angel Mustaza. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon C+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Hey! Enervon C+.
Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, maka-Diyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa pangmalalauman sa pagserbisyo. Programang salud asin pang turismo. Programa kang test, asin mga ayuda. Infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para sigat ay mahugudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda, kami nagtatabang. Siya ang leader na kaibuhan ta. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Dai makarelax ta makulugan hawak? Mapadaog ka diyan? Mag-Alaksan FR. Igwang relief to relax formula laban sa kulugan hawak. Relax. Tapos game lugod sa aga. Totoo ang relax, walang sakit ng katawan. Totoo ang relax, mag-Alaksan. Pag totoo ang relief, totoo ang relax. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 16. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Nag-apelar ang Council for Welfare of Children o CWC sa mga magurang na maging alerto sa mga senyales kan pang-aabuso sa mga kaakian. Kasunod inika nagbutwang report may kinaraman sa panibagong insidente nin panlulupig sa Manila kung saan ang biktima sarong 4 anyos. Sa opisyal na pahayag kan CWC, ang panlulupig sa aki na daipang 7 anyos sa laog sa qualified rape asin may padusang reklusyon perpetua o pagkakakulong nin sobra sa 20 taon. Nangapunan ng CWC sa mga bagurang nagiyahan nin marhay ang mga aki para malikaya ng anuman na klase nin pang-abuso asin pagbalgar kan sa indang mga derechos kan mga kaakian. Yan pa alas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Ginebra San Miguel. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. United Home CTAB.
Basta C-Tab. Nagawang Unilab. May sukli ka pa. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big-time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available na sa major e-wallets at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2025. Promo permit number 2024-2508, 2024-0755, 2024-2507, www.tagcore.ph/regulatory. Keep it fun at tagcore.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Diday, diday ko, diday, diday ko, diday, diday ko. Sa albay, sa tuyang, bistuho na siya. Sarong babaeng matinabang, madangog sa mga inagrangay man. May pagmakulog siya sa probinsyang Albay, ngunyan sa tung mamamatean. Ika ako gabos kita magtarabangan para sa progresibong Albay. Diday ko siyang mataong serbisyo sa edukasyon at turismo, maging sa salud, seniors, women's at youths. Abay mahal ko yan si Diday ko. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Dai makarelax ta makulugan hawak? Mapadaog ka diyan? Mag-Alaksan FR. Igwang relief to relax formula laban sa kulugan hawak. Relax. Tapos game lugod sa aga. Totoo ang relax, walang sakit ng katawan. Totoo ang relax, mag-Alaksan. Pag totoo ang relief, totoo ang relax. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa an bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Magugma, makiayo na nasto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka an kalidad, pero magian sa bulsa an RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Kabayanin kita sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako namang magbibigay. Kabayanin tayo, kabayanin kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly.
tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Pwede pala na magbenta man agad nin 20 pesos kada kilo ang sarong negosyante. Kuan ini ha, bako ining gobyerno, bakong NFA, bakong kadiwa, kundi private na negosyante. Diyan sa tabako, ang bagas pati na ipipabakal, bakong subagas na pang itsafuera, well-milled rice. Ano? Diyan sa tabako, Mangwan. Yan. Feeds and Innings Rice dealer. Kailang may diit na cuts, bumakal ka ngayon ng kantidad na 40 pesos kaining kunyan produkto mina ining so feed so kung anong maduman papabakalan kan sarong kilo na bagas 20 pesos well milled kung pag-isipo na pwede pala may ganansya man so para tienda igwa maning bentahe so konsumidor. Narumduman ko lamang so sagkudunin nga ni ibaga dire-diretso so Quinta Committee pinamamayuhan ni Congressman Joey Salceda 5 ining komite sa Kamara Baha na nagdadangog nag-iimbestigar manungudigdi sa day na masabutan na pagparalangkaw kam presyo kan bagas sagkod nga ni na madeklarar na anytime ang gobyerno sa paagi kan Departamento kan Agrikultura Secretary Chiu Laurel ni National Food Emergency. Taday na pupugulan na pagparalangkaw kan bagas. Presyo kan bagas. Saro duman sa na found out ni Congressman Joey siya na mamayo Quinta Committee 5 committee ba ini? Super committee kunigong quad committee na nagpapara investigar sa pagpursigir sa nasa kay Duterte na daay man ibang kasalan si Duterte labanan sa mga drug pusher, drug user, drug lords. Tiga ako sa raning AJK, ilingan na nindungon yan ang nangyayari sa Pilipinas. 80 anyos Chief Tekramir, lola, paralitiko na stroke, linupigan, bangag, adik so ng lupig, nakuha mo itong baretang ito Chief Tekramir. 80 years old. May naghaaba sa sarong-harong, nahiling sa 80 anyos na lola, paralitiko, na stroke, linupigan pa, ginadan pa. Igwa pa, nina nagkadua pang serye ng mga krimen, duman sa Tagum, aki, pinugutan sa ama, Chief Tekramir, pinutulso payo ka nama, kinuot sa puso, binarabad sa sular kan harong ninda, pasintabi sa mga nagpipipara ng pagkaon o nagkakaon, sumido din siya, linag sa kawali. Kan madakop so aki, bangag. Saro naman na pangyari sa somewhere dyan sa Visayas area. Nagparapambadil yung nakakasabat niya, so suspitsado, tamay nakaiwal siya, bangag. Ngunyan, tusok quad committee, para imbestigaran, so mga otoridad ka ito na naglaban ko na sa mga personang nagdidistribute kan illegal na droga. Iyon na sa ipapapreso. So mga otoridad ka ito na naglaban kontra sa illegal na droga. Ining Quinta Committee, ang pigi-imbestigaran, suharan ni sa bakong haran ni, kundi basic na pagkabuhay ta. Bagas. Sabi ni Congressman Joey, na-discover niya duman, sabi nga nindong mga rice trader kamo, darakulaon na rice trader, mga importadores, sabi nga yan nindo, haliuntaan ko niyan tarifa
o bawasan ang tarifa sa pig-iimportar nindong bagas. Ngayahali sa Vietnam o sa Cambodia o kung saan man na lugar, kada kilo ngaya o kada metriko tonelada, igwaning computation yan ng gobyerno na tarifa na dapat bayadan kan importador. Tarifa ta ibabayad yan sa gobyerno. So nakukuado man na bilyones de pesos hali sa tarifa sa imported na rice na bagas, iyo man so itig susuporta sa mga parauma. Sabi nga yan nindo, bawasan ito tanganing magbaba-baba man so presyo kan bagas sa merkado o di binawasan mi ngaya. Anong nangyari? Iyo manggiraray bagaw yan 50 day minababa sa 50 ang well-milled rice. Ano nga yung gusto sabihin nito? Ang sabi ni Congressman Joey, igwa nin manipulasyon. Nagkakasararo ngaya ka mo. Igwang manipulasyon. Oh. Iyan, sige pa bagaso nangugunyan kan na Quinta Committee. Iyan ang dapat na committing suportaran kan mga kababayan niya to. Bako itong Quad Committee na halata naman sa naan kwan eh. Di nga ni pig-imbestigaran kan Quad Committee itong sa mga biktima kan krimen na naunang bitanta so paghagad maning ustisya kan mga kapartidaryos ka ito. Kundi ang pig-persigir nila so police, si Duterte na yukuta na so naglaban sa droga ka ito. Ining Quinta Committee pagkaon ang pigtututukan basic food necessity kan Pilipino, rice staple food. Kaya sabi ni Congressman Joey Day, magtultul ka mo, sige pa baga so investigasyon ng mga rice trader na mamanipular ninda eh. Pati so, explicar ni Congressman Joey, yung Department of Agriculture, dahil man nakakakunya nin tultul kung natataarog anang nangyayari. Despite na binawasan ng tarifa, so imported na mga bagas, to the detriment man sa programa kan gobyerno na siyempre kung mudain na ning binawasan ng taripa, mababawasan man so nakukolekta ninda o nakukuan nindang pundo na ititaong tabang man sa mga para o ito bagang RCEF, Rice Competitiveness Enhancement Fund o so mga tita o bagang 5,000 sa mga parao, madyan ito kiko ako ta na sa tarifang ipigpapataw sa mga imported na bagas na piglalaog digdikan importadores. Kan binawasan, dahil man ngayon natataro ka ng gibo-gibo nindo. May manipulasyon ngaya. May sindikato, sabi ni Congressman Joey. Dahil baga nagtutunong, so Congressman, sige ang committee hearing and kudyang kaan, ang target is itong so mapakusog an lay as in magaigwaning sustenidong maray na supply nin bagas at a price na affordable. Bako ining so na mamanipular kita. Yan ang pigdidiscover nito naman eh. Talagang may manipulasyon. Nguyang paran sa kwan sa sa tabako. Igwaning nagpapabakal ng 20 pesos na kunya na kilo nin bagas diyan sa tabako. Pero babakal ka man una kang produkto nin halimbawa. Yan. Hello, good morning. Sir Teo. Opo. Ito ini ng relasyon niya sa gata kami mo ng supply ng dagat. Oho. Balik mo sabi diyan sa research nilo na maabot ang panahon dahil na masupply ng bagas ang Vietnam sa Soya. Dahil kung nabinanduman mo, ibuti ang diapod na Mekong River. Opo, iyo, nabitan niya na Mekong River, diyan nagkukuanin patubig sa dakulaon na patanuman ng bagas diyan sa Kwan, sa Vietnam, kundi kinontrol na kan China. Iyo, sabi, eksakto sabi, Sir Teo. Oo. So, parang mo sabi man dyan, tangahin kita ang mga Bicolano, makimata kung sa impapaduman, ang supply ni kaling bagas hindi sa Bicol. Iyo nga ni, salamat sir sa pagpagirumdum mo. Opo, salamat sa pagpagirumdum mo. Thank you po, thank you. Iyo, yan, problemaaan, mananggad. Tayan na Mekong River, nakakuha na ako dyan. In fact, nakalaog ako dyan sa Mekong River. Nagsurusagwan ako dyan, Chief Tekramir, kanapasyar kita duman sa Vietnam. Sarong estado di komunista na lugar, napasyar kita dyan sa Vietnam.
Aram mo kung natatama si Raman Vietnam rice, Chief Tech Ramir? Sa totoo lang, ada ikaw makunan. Istorya ko, Chief Tech. Vietnam rice, hinda. Mga doari na sana siguro. Yan ang Mekong River. Ini may connection sa imported na bagas, ha? Yan ang Mekong River, iyon ang halawigo na stretch yan in salog na dakulaon, mahiwas, sostenido ang bulos kan tubig. Minaagi yan sa China, lusot diyan sa Vietnam, asin iba pang nasyones na iaragihan kan Mekong River naan. Diyan minako anin mahiwas na aning patubig, sostenido, yan na Vietnam. Taan Vietnam mahiling mo, wala tuo yan. Sagkod na iabot kan sa imong mata, kabasan iyan. Kabasan. Talagang paroy an sa indang pagbuhay. Kinontrol na yan kan China, Chief Tech Ramir. Sinagpong na duman sa teritoryo ninda. Tagigamit na ninda sa inda man na irigasyon. Arog kan kaati an pait kan China. Tabi, kaya ngapit na panahon, mamumroblema. Nagpupuon na nga nagpupo ng problema yung kunyan, yung Vietnam manungod sa sitwasyon naan. Kaya naghahanap nga ni baga ang Pilipinas nagpipreparar na, ini nagbutwa na naunambitan man ni Congressman Didi Cabredo kan nakaaging semana kan ma-interview ta o kan Lunes nga ni dito iyan na Mekong River naan. Kaya nga pita panahon nga problema tanaan bagas because ang Vietnam is the number 1 exporter kan bagas pasiring sa Pilipinas. Kita nag-importa sa Vietnam, si Vietnam nag-exportar. Exportar ikaso nagpapaluwas, so importar ikaso nagkukua palaog ano. Por dahil diyan ta maapektaran na so irigasyon kan Vietnam. Gibog-gibong ang kan China, sinagpong na kan China. Uto na Piggery Channel na pasiring sa indaman ng mga kadagaan, yan na Mekong River. O yan po tabi ha. So ining Quinta Committee na kukondusir pinamamayo ni Congressman Joey. Iyon ang kunyan, iyon ang katuyuhan kan. So ma-establish ang presyo kan bagas buda supply. Hello Madam Rose, pahabol kita. Hello, good morning. Opo. So taga-tabako tabi sa kunyan, sa tindahan. Umawag pa siya. Iyo. Kung pwede, pwede ba siguro nagibungan ikan saro? Nga tatada igibungan kan gambos. That's the point. Saro pa, i-monitor nila talaga ako na ang presyo kan bagas ka nagbababa kung dai. Masi magparagibo kile. Pero so, nagmo-monitor ka yan, daiman talaga sinda naghihiling, daiman kahulugan. Yeah. Pero itong ginigibo ni Congressman Cerceda, magayon ito, dapat suportahan ta. Pag ang marahay nagibo, suportahan. Pero kung sumatrabaho man talaga kan, tig-implement, daiman magibo. Yan. Bali wala iyan. Saro pa, so mga trader naman kan bagas, luway-luway na tabi. Babae na. Iyo, marita na unang bitan mo, Madam Rose. Babae na. Taligdingan ni isa kamalig, dahil nagbababa ang presyo kan bagas. Marita na unang bitan mo, Madam Rose. Ihabol ko. Sabi duman ni Congressman Joey, di ko lang maunang bitan na so numero eksakto. Pero, na-discover naman kan Quinta Committee, palabaw ang tubo kan mga traders. Tama iyan. Palabaw ngaya ang tubo nindo, sabi ni Congressman Joey. Grabe ngaya, kada kilo. Tama, yung tama. Paano, pinsan na, kunyan man ako, nag-testing man ako magtinda kipaga. Nagbakal ako dyan sa Ligaw. Pero aram to sa Ligaw, tinubuan na ito. Pero nga tata, nakatubo pa man ako. Yan. Yan ang hilingon pa. Ang pagkakanbaga, yan ang suporta talaga sa tao para mabuhay. Iyo. Kung araw kayo na day nagbababa ang bagas, garo sildaman lang ang magadan kan kapwa nila Pilipino. Yan ang sinasabi mo. Ugaring Madam Rose, sa oras ta magaganda na Madam Rose, matatapos sa programa ko. Totoo yan. Tapos may mga bagasman, ang hapot ko uning, kulang kita kibagas, pero nagluluwas ang bagas ko minsan po igwang mga relief. Tama, gabos iyan tigla. Bako ang gabos talaga.
igwang mga pigluluwas na mga maangulon. Sa iyan hali, gusto ko sabihin, may stock pang bagas. Yan. O, Madam Rose, tabi. Maangol. Madam Rose, stoy. Matapos ng oras ko. Oh, sige. Ayun, dodagdagan tayo sa hapon. O, sige, bye-bye. Ay, salamat ka sa idong pagantabay. Sabi nga ni Congressman Joey, ihabol ko ini, sobra man ngaya ang tubo. Ito, bako yan sa mga yaon sa merkado ha. Kung itong so trader, so darakulaw na traders, sobra ngayan sa indong tubo. Grabe man. Sige. Salamat ka sa idong pagantabay. Mahal abang Diyos ang magbantay. Tulos na masunod News Direct Mar. Ako po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta na kundi Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult